Кады аллейы ӕрымысыдысты Александр Стыцины ном. Булкъон фӕмард 1996 азы 8 январы ӕфсӕддон хӕслӕвӕрд ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Уӕд ӕнӕзакъонӕй арӕзт гӕрзифтонг адӕм архайдтой ӕфсӕддон дӕлхайӕдты дыууын дыккӕгӕм бригадӕй отрядыл ныппырсын. Командыгӕнӕг бардзырд радта ӕфсӕддонтӕн, цӕмӕй ахизой ӕрдӕг фӕндаджы арӕн. Йӕхӕдӕг баззад дыууӕ ӕфсӕддонимӕ ацӕуӕнтӕ хъахъхъӕнынмӕ. Афтӕмӕй къорд сӕххӕст кодта йӕ хӕс. Фӕндзай стӕм Хуссар ӕфсӕддон зылды сгарджыты хицауӕн йӕ уӕлмӕрдмӕ бахастой дидинджытӕ горӕты администрацийы уӕнгтӕ, ӕфсӕддонтӕ, ӕстӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. На этом героическом примере и ряде других молодое поколение должно впитывать те моменты, когда люди готовы пожертвовать собой не только ради выполнения какой-то задачи, но и для спасения своих товарищей, своих подчиненных. Это был не только отец и муж хороший, он был товарищ хороший, он замечательным человеком был. Его все любили, о нем до сих пор говорят как о живом. Мы должны проводить эти памятные мероприятия для того, чтобы не были забыты наши люди, которые отдали жизни ради нас.